Дьон дьылҕатын сарбыйбыт хааннаах репрессия биһиги улууспутугар наһаа хабырдык, кырыктаахтык ыытыллыбыта. Үтүмэн үгүс киһи бу сымыйа хара балыырга түбэһэн норуот өстөөх аатыран суорума уһулламмыттара. Аны бу уодаһыннаах кэм содулуттан хаарыаннаах ыччаттарбыт кый ыраах көскө ыытыллан, иэримэ дьиэлэриттэн тэлэһийэн дойдуларыгар төрт даҕаны төннүбэтэхтэрэ. Онон бу иэдээн унньуктаах 70 сыл устата олох чып кистэлэҥҥэ сыппыта. Онон бу кинигэни ылсыам иннинэ бастаан улахан толкуйга түспүтүм. Дьоҥҥо-сэргэҕэ сырҕан баас буолбут, иэнигийбит иэдээни эмиэ хат көбүтэр, хөргүтэр эмиэ наадата суох курдук гынан баран, бу билиҥҥи ыччат көлүөнэ хайаан даҕаны маны билиэхтээх. Тоҕо биһиги бу чуолаан биһи улууспутугар маннык хабырдык ыытыллыбытай уонна тоҕо биһи дьоммутун сойуоласпыттарын биллинэр диэн дьэ бу кинигэни бэһис кылаастан быһа үөрэппит, куруһуокка дьарыктаабыт, уһуйбут Александр Постниковалыын ахтыылар хомуйан бу таһаардыбыт. Манна улуус 13 нэһилиэгин кыраайы үөрэтээччилэрэ үрдээх үчүгэйдик үлэлээтилэр. Ол курдук бэйэлэрин түөлбэлэригэр оччолорго буолбут быһыыны-майгыны үчүгэйдик сыныйан үөрэтэн киллэрдилэр. Кинигэҕэ аҕыс киһи киирэн турар. Онно кинилэр истэригэр ааттыахпын баарабын Тыараһаттан төрүттээх Баай Дабыыдаптары, Дмитрий Афанасьевич убайдыы бырааттыы Дабыыдаптары. Кинилэр нэһилиэк да улуус таһайдыытыгар сүҥкэн суолталаах дьоннор эбиттэр. Попечитель да быһыытынан Чөркөөх оскуолатын тутуутугар уонна даатын үтүө дьыалаларга. Дмитрий Васильевич Давыдов үс кыыстааҕыттан Вера, Надя, Люба кинилэр эмиэ репрессия содулугар түбэһэннэр холобура Вера Дмитриевна Давыдова оҕо бастакы суруйааччыта кинигэлэр автордара кэргэнин Петр Росины батыһан олоҕун үгүс аҥарын диэххэ сөп Бодойбоҕо олорбута онно өлбүтэ онтон Люба эмиэ кэргэнин батыһан уонна репрессия түбэһэн букатын да Соловкига эмиэ сылдьыбыта. Биһигиттэн наһаа элбэх киһи репрессия хабыллыбыта. Ол курдук, дьэ, 70 киһини биһиги ааҕан тутан олоробут. Ити 70 киһи иһигэр холобура бу сүрдээх элбэҕи төрөөбүт дойдуларын, норуоттарын туһугар оҥоруохтаах дьоннорбут, холобура республика үрдүнэн биллэр дьоннорбут эмиэ хабыллыбыттара. Ылан көрүөххэйин холобура Бандылымыан Баһылайабы артыыспытын. Ылан көрүөххэйин Ананий Кононович Андреевы, ылан көрүөххэйин Роман Кулаковскайы, Баһылай Кулаковскайы, онтон даҕаны атыттары. Онон бу сиэртибэтэ наһаа улахан этэ. Ону таһынан бу Сиэллээх колхоз диэнтэн сүрдээх элбэх олох күөгэйэр күннэригэр сылдьар колхоз бэрэссэдээтэллэрин, суотчуттары, итинник таххан иһэр били кыахтаах өттүлэрин күүскэ олох утуу-субуу үгүс киһини тутаттаан барбыттара. Онто тыыннаах сорохтор босхоломмуттара, үгүс өттүлэрэ буоллаҕына бу наһаа ыарахан ыарахан түгэннэри тулуйбаккалар оттон суорума суолламмыттара. Өскөтүн ити дьоннор бу түөрт уоннаах эрэ дьоннор халкы үлэлээбиттэр эбитэ буоллар доҕор. Оттон биһи дойдубут даҕаны күүстээхтик хайдыбыт, элбэх үөрэхтээх дьоннор үөскээбит. Бу аҥардас биһи да Тааттаттан били репрессия ыартыына содула кэнники да кэмнэргэ ааспатаҕа дии. Ол оннук игин суох буолуо этэ дии саныыбын. Бастакы репрессияҕа биһи нэһилиэктэн наһаа харыһыйар дьоннорбут оруоһуттар аймахтара түбэһэн, хааммастаан Оруоһун Уйбайбанас үөрэҕириини иҥинни сайдыыны киллэриэхтээх дьоннорбут репрессия хабыллан барбыттара. Аны ити быыһыгар аны олохтоох нэһилиэктэртэн битигэр олорор дьону эмиэ репрессиялээбиттэрэ. Айас кыра суолтан. Кырдьык тугу да бэйэтэ оҥорбото адьырҕатыттан Мурунова Фекла Ивановна уонна кини быраата Иннокентий Иванович эмиэ улаханнык репрессия түбэһэн дьылҕаларыгар улахан охсууну ылбыттара. Мин биир бэйэм Байаров Алексей Федотович аймаҕа буолан туран, кини олоҕун ырытар кинигэни таһааттарыахпын баҕарбытым. Хас да сыл буолла, үс сыл буолла диэххэ наада. Дьиҥэ Алексей Федотович Бояров саха иһигэр улахан үтүөлээх. Кини бастакы миниистир үөрэх доруобуйа диэни буолбута. Ону биһи кинини бу саха иһирин устун бары билэн, кини тоҕо маннык дьылҕа тиийбитин, кини оҕолоро, кини сиэннэрэ бары билигин даҕаны кини туһунан курутуйан туран ахталларын уонна кинини үйэтитиэхтэрин баҕаралларын мин эйэс ис куппар тута сылдьабын. Репрессия түөрт долгуна барыта биһиги нэһилиэги таарыйан ааспыт. Ол курдук дьэ бастакы ыһыллартан Егасип Элбитипор Михайловичтан саҕалаан ити түөрт долгуҥҥа барытыгар оҕустаран, кэнники ыччаттар Таатта улууһа бандитизмҥа буруйданыытыгар эмиэ биһи ыччаттарбыт Ытык Күөлгэ үөрэнэ сылдьан эмиэ балыырга түбэһэн турардаахтар. Онон оттон ити нэһилиэк улууспутугар Өтөх төҥүргэстээх, сур кэриэстээх диэн Мария Николаевна Колесовалаах үлэлээн таһаарбыт кинигэлэрэ биһиги бу Таатта улууһугар улахан бэлэх буолар. Сүрдээх улахан, ыарахан дьыала, киһи улаханнык ааттаабат даҕаны ол кэмҥэ киһи куттана кэпсэтэр кэмэ, дьэ сырдатыллар кэмэ кэллэ, ону көрсө бу кинигэ тахсыбыта сүрдээх үчүгэй. Бу дьоҕус паапка иһинээҕи хаһыат матырыйааллара, докумуоннар Ытык Күөл олохтооҕо Дуня Николаевна Андросова аҕатын туһунан суос-соҕотох өйдөбүллэрэ. Оччолорго ийэ сүрэҕин анныгар бүөбэйдэнэ сылдьар кырачаан киһи баара-суоҕа алта ыйдааҕа. Маама кэпсииринэн наһаа эринньэх оҕо төрөөбүтүм. Аҥаар атаҕым ханньары барыта итэҕэс, барыта быһаҕас. Оннук оҕо төрөөммүн бачча кэлэммин бу аҕам аатын ааттатан эрэрбиттэн наһаа үөрэбин, толкуйабын. Кини кэпсиэнэ эппит суругар маама кэпсээбитэ: «Дойдубар аны төннүбэт буоллум мин» диэн. 25 сыл диэн эттэххэ дөбөн оҕолор. Мантан туох киһитэ онтон кэлиэй сөбүй? Суох буоллаа диэн. Онон аҕам этэр эппит кириэһигэр бэссиэнэйэ кыыс оҕо төрүөҕэ диэн. Кыыс оҕо төрөөтө, аны Дуня Дунюшка диэн ааттаах диэтэ. Аны оҕо саас сүрдээх ыараханнык барбыта, барыта, барыта сирэ-харах анньыы. Ити оҕону кытта оонньоомо, бу оҕону кытта сылдьыма. Маама барахсан үлэ ылбаттар, балыыһа ылбаттар, миигин балыыһа ылбаттар. Итиннэ барытыгар төһөлөөх кыһылбытык оҕонньор көмөлөспүтэ буолуон миигин киһи оҥороору. Мин бу дьоммун өйдөөбөтөх, санаабатах күнүм диэн суох. Бу тухары мин аҕам дьыалатын бу эккирэтиһэн, элбэх акыыбы барытын эккирэтиһэн, барытын ырааһырдаарыбын, бэйэм сыралаах сырабын барытын биэрбитим. Манна миэхэ ким көмөлөспүтэ буолуой? Анна Петровна Васильева ол көмөтө хаһан миэхэ умнуллубат сүрэхпэр быһыйда. Просто билигин мин олох наһаа үөрэбин. Оҕолорбор үчүгэй хаалар диэммин. Кэнчээри ыччаттарбар, сиэннэрбэр барыта ыраас туһалаах буоллуннар диэммин. Ол баҕатыгар этэбин. Лидия Ивановна аҕатын, колхозка ферма сэбиэдиссэйинэн үлэлии сылдьар Иван Тихоновы норуот өстөөҕө диэн ааттаан 1938 сыллаахха тутан түрмэҕэ утаарбыттара. Түөрт-биэс саастаах икки уу кырбас оҕо суорҕаҥҥа тэллэххэ сытар ийэлэрэ соһуччу тулаайах хаалбыттара. Дьонум эбэм баар этэ да кистээн тугу да эппэттэр миэхэ. Мин аҕам туохха барбытын, хаайыыга да барбытын, куоракка да киирбитин олох билбэт этим. Аҕам былаана ол онно хаайыыга сытан туох да ытык араас накаастабылы тулуйбакка күөмэйинэн ыалдьан өлбүт этэ. Онно былаана кини Ойуунускайы кытта бииргэ аһаппыттар Ойуунускайдыын. Онно Ойуунускай була оччотооҕу баар буоллаа дии кини. Ону эмиэ кини кэнниттэн эмиэ өлбүт этэ Ойуунускай. Түрмэҕэ сытаннар ол өлбүттэрэ иккиэн. Ону тулаайах хаалан дьээрэй бөҕөнү көрбүппүт. Дьоннор сорох үөҕэр, сорох аһынар. Оннук этэ. Эрэпириэссийэ иһиттибэтигэр ол дьэ норуот өстөөҕүн оҥолто сылдьар диэн наар атаҕастабылга, баттабылга сылдьыбытым. Ону мин бэйэм туох туох буолан, эр санаалаах буоламмын олох кинилэри кытта атаҕастыыр дьоннору кытта утары барар этим. Бэйэм күүспүнэн утары бараммын онно. Кинилэргэ таҕыстаппат этим. Бу кинигэҕэ билин хаҥа көрдүм. Онно ти арыйан көрө олороммун эһэбин булан ыллым. Винокуров Прокопий Гаврильевич диэн. Оттон эһэбит буоллаҕына туох элбэх оҕолоох этилэр буолла. Эриининэ онно 13 оҕоломмуттан иҥэн оҕолоро бары сэрии кэмигэр туох буолла аччыктаан, хоргуйан, элбэх баай уол уонча улахан уол сэриигэ барбыта. Улахан уоллар уонтан кыралар бары бытахай дьон буоллаҕа дии. Дэлбэ аччыктаан иҥин улах эниэлэр эстэн кыһалҕаттан иннигэнэн бүтэһик уол хылгытын өлөрбүтүн өлөрөн оҕолорун тыыннаах хааллараары өлөрдөҕө дии. Ону буоллаҕына ол истэ охсон тыллабырга түбэһэн репрессиялэнэн турар. Дьиҥинэн оттон ыллаххаттан үрдэ ыарахан уучай буоллаҕа дии. Мин улаатан хойут истибитим. Урут тутан дангелы олох ол туһунан саныыр даҕаны кэпсии да көҥүллэммэт этэ буоллаҕа дии. Онно ти да ыарахан уучай. Эһэбит ол Иркутскай уобалаһыгар баран баран өлбүтэ хаайыга. Мин убайдарым Митэрэпээн, Баһылай, Дьөгүөр, эдьиийим Натааһа түөрт оҕо үөрэххэ сэрии сылларыгар үөрэнэр кэмнэригэр ийэлэрэ өлбүтүн кэннэ соҕотох аҕаларыгар иитиллэ сылдьар оҕолорго көмө оскуола государство өттүттэн оҥоһуллубатаҕа. Репрессия онон эрэ бүппэт. Биһи дьиэ кэргэҥҥэ ити убайдарым үрдүк эрэ хабарыылара игин барыта харбыллар. Инньэ гынан ити кэпсээнин иһиттэхпинэ бу репрессия төрүт даҕаны биир киһинэн сибээстээн сүүһүнэн киһини таарыйар репрессия быһыытынан мин сыаналыыбын. Итиннэ сибээстээн туран бу күнү бэлиэтээһин олус наадалаах. КГБ хаайыыта Ойуунскайдааҕы туппу хаппыт сирдэрэ чөлүгэр турар дииллэр. Ону мин көрдөһүөм этэ. Биһи республика салалтата ити тугу Суранынааҕы КГБ хаайыытын аһан дьон киирэр гына итини оҥорон, оҥотторон уонна кыаллар буолла музей быһыытынан репрессияны кэпсиир саамай киин быһыытынан итини оҥорууну туруорсабын мин. Бу кинигэ уоса таххыахтаах этэ. Тоҕо диэтэххэ ыччаттарбытыгар наадалаах. Бу хайдах курдук кинилэр эһэлэрэ Бу репрессия түбэһэн ыарахан дьылҕаламмыттара, сурданан мунньан өлбүттэрин туһунан. Билиэхтээх буоллахтара дии. Онно сүрдээх суолталаах, ыччаттарга суолталаах кинигэ. Уонна оттон бу бары бу репрессия түбэспит дьон оҕолоох дьон буоллахтара. Олорго сүрдээх улахан суолталаах. Бэйэ эһиби хайдах курдук киһи хайдах киһи төрөөн-үөскээн сымыйа дьыалаҕа бу балаллан барбыта. Онон сымыйалыыр, куһаҕаны оҥорор куһаҕан эбит диэн ыччаттар үөрэниэхтээхтэр. Репрессия туһунан кэпсэтэр өрүү ыарахан. Ытык Тааттабыт дьоно-сэргэтэ сэттэ уонча сыл бэйэ-бэйэбитин харыстаһан, саҥата суох илдьэ кэлбит, чып кистэлэҥҥэ сылдьыбыт улууспут устуоруйатын кэпсиир өссө биир кинигэ күн сирин көрөн, кэнчээри ыччакка дьоһун бэлэх буолла.